O le a tatou o i le malologa, foi mai taualuga laia lea o le tatou mataupu i le aso, i le lui a Limogi na faia i le Afioga i le Alii Palemia. Ua talosaga ai e taatia ia le toe suesueina o le mataupu e uiga i le oti o Tuau i le hit and run, ae tā o i luma o le atunuu ma le Atua. Tā te tautō ai i luma o le Tusi Paia, faapea foi le molimau a le atunuu atoa. Who would be a dumb, toeitiiti lava fai mao se upu a, to do such a thing like this? Now, o le lui lea Limogi, lea ua luitau ai le Palemia e fai se la faatautoga, tautō i luma o Samoa, i luga o le Tusi Paia, pe afai o ia e le i maliu ai ia le tama o Tuau. Ae se i maimoa ma silasila Samoa. And I'm telling you, this is not a challenge. This is the activity of a stupid little child. Yeah. O uiga lena o le mea o le mea o le tamaitiiti laitiiti faavalevalea. Tulou faafofoga o le atunuu e le i malamalama i se mea e tasi. Aisea ua e faia ai lena mea mataga ma lui ai fua ia le alii Palemia? Ua na o le tagata ua leai se faamoemoe. Ioe. It's showing signs that you are weak and now you are cornered and there is no route to escape. Ua matua tu shallow tele le mea ua oo i ai. Tatou o i le malologa. O le case lea o lo o tapena nei mo le tofa i le vai malae ia Asiata Falemalu Pio Vaoliko. Finauga uma ia ua tuuina atu o le a tatala mai ai le tofa a le Faamasinoga i le Aso Faraile a sau nei. O lo o talanoaina ai mataupu na o le jurisdiction. O le a le malosiaga o le Faamasinoga a Samoa e tagofia ai le mataupu lea, e ui ona o ualesi faasalalau uma nei e lua o le tautai ae ma le tofa i le vai malae ia Asiata e alaala i fafo. Faapena foi ia Tulefua ma Ainuu o le Maota o Samoa ma Viiga o le Atua e alaala i Sydney, Australia. Peitai, o a uma nisi finauga o lo o i ai, ou te talitonu e tatao so'u taofi i le malamalama i le Tulafono o mea nei o faasalalauga e atagia mai ai le malosiaga e mafai ai e le Faamasinoga o Samoa ona tagofia le mataupu lenei i Samoa. E ui o i latou o tamalii ma le faletua e nofo i fafo, a o le mataupu lea e lotea i totonu o le Faamasinoga a Samoa. E mafua la sau tala i le mataupu lea, ona o lo o i ai ia le tagi ma le talosaga a le loia a Toleafoa ma Ainuu i le mea e tau o le strike out motion, po o le ato i fafo moliaga Asiata. E leai se malosiaga o le Faamasinoga o Samoa e lotea ma tagofia ai le mataupu i Samoa, a lea ua fai atu. O le mataupu e ala ai ona taua ia te au le finauga lea, o lo o finau atu ai foi ma Asiata. Ma e ou te lagolagoina le finauga lea i le tulaga e mo'i o lo o nonofo i fafo afai ua solia ai le Tulafono o le character assassination, ia po o le fasiotia o le tamaliiaga o se tagata, faatasi ai ma le defamation po o le tauleagaina ma faamaonia ai ni tuuaiga sese ua faia i se tagata. Ua alagatatau ai le malosiaga o le Faamasinoga o Samoa e tagofia ai le mataupu lea, leaga e ui ona o lo o fai atu i fafo, ae o le mea moni, e le o faia mo se isi atunuu. O le polokalame o lo o faatino i le gagana Samoa. Ma o le gagana Samoa foi lena o lo o faafofoga uma i ai Samoa i le lalolagi i tafa e fia. O lo o momoli atu ai le savali i le faaaogaina o le gagana Samoa. Afai la o lo o i ai kilipi na i totonu o nisi o polokalame a le ulugalii lena, o lo o faaleo i le gagana Samoa, Ae o lo o faatatau i se tasi tamalii i Samoa ua faafofoga ai Samoa atoa i le lalolagi atoa ma Samoa i Samoa i le taua tele e le i faia le polokalame mo nisi tagata ese e tautatala i nisi gagana eseese. The audience was intended and was for the Samoan people to listen to, and therefore the jurisdictions of the Court of Samoa should be able to investigate and handle this whether it is going to a trial. Ioe, lena, aemaise o la e sau sao lava ia upu mataga, ia ma tuuaiga mataga, a, aua a tatou faalogologo nei i ai i na tuuaiga mataga, lena e faafofoga uma lava, o le upu o le DNA, o le faia o se test foi lele e faamaonia ai, ona ua tuuaia e le ulugalii ia le susuga ia Asiata, ia, o le mataifale po o le pule le uma ma ua maua ai ni tamaiti i ni feusuaiga faasolitulafono. E le alo le upu e avatu i luma o le atunuu leaga e tiga. Ioe. Afai la o lea e aafia ai ia le Susuga ia Asiata i nei tuuaiga le faavaea, ae o lo o faafofoga si ona toalua ma si ana fanau, o ona matua, o lona aiga, o lana faifeau, o lana ekalesia, o lona nuu, ma lona tamaliiaga i lona itumalo ma le suafa Asiata, e le toe tau faailo iā Samoa le taua o le suafa Asiata. Ona ou talitonu laia lea, e tatau ona seu silasila i ai le Faamasinoga aemaise loia o lo o tauaveina mataupu nei ina ia malolosi finauga faaletulafono i le ala i le ala tatau ai pea ona i ai o o le faatofalaiga a le Faamasinoga e lotea ma tagofia ai le mataupu lea i Samoa. I se finauga i le alu o Asiata po o le le alu o Asiata, o le mataupu lena e fitoitonu auā o le tagata e ona ia le tagi, ma e ou te talitonu e le tau manaomia e tulai fua i luma i i e fai ai pe afai o lo o i ai ia tekinolosi faaneionapo e mafai ona faaaoga e le Faamasinoga e tusa ai ma ni mafuaaga alagatatau ua le mafai ai ona malaga atu ia le tofa i le va i malae. Taualuga atu le tatou gagaifo faiva i le aso. O lou toe fia papai tasi lava i le lui lea a le tama lea o Limogi faatatau i le afioga i le alii Palemia. Ma le luitau e faapea i le Palemia, sau ta tautō i luma o Samoa i luga o le Tusi Paia, po o ai o taua pe sao e le i maliu tuau ia te oe po o lo o e aafia i ni faufauga o le molimau e uiga i le maliu o tuau. Ae na te tautō foi o ia, o ia e le i ai sona sootaga i le maliu o tuau. Ae maimoa Samoa ma silasila i lenei gaoioiga matagā ua tata'i mai ai e lenei tagata le Afioga i le Alii Palemia i le maualalo tele o le tulaga ua oo i ai le faatofalaiga lea. E le faia e le atunuu ma le Atua se faamasinoga i le taimi lenei o lea e vaavaai mai. O le faamasinoga e faia e le faamasinoga le amiotonu. The court of law will decide on this and the merits of the case of the hit and run that killed Tuau. O le ala lena ou te faapea atu ai, Samoa faafofoga lelei mai. Le atunuu pele, ou te matuai ou ofo i le manao e faatasina le atunuu, faatasina le galuega paia a le Atua, faatasina le Afioga Paia a le Atua i nei mea. O mea ia e faia e le Faamasinoga. O lea ua foliga mai ai i i, ua musu e faaaoga le Faamasinoga e saili ai amioga i le lalolagi nei, ae tuu i le Atua. Ona faataoto ai lea e le toe lotea e le Faamasinoga a tagata ma le lalolagi nei, and the court of law anything or any aspect of this case. And I'm saying Samoa, ou te lē lagolagoina. Ma ou te ata foi i lenei lui, o se mea ua faia e se tagata, ua matuā vaivai tele lona aoaoina ma lona mafaufau. Ma le manatu, faapea o le a fai, e tau amiotonuina ai o ia i luma o le silafaga a le Atua ma le silafaga a Samoa potopoto o lo o vaavaai atu i nei mea mataga. Na ou fai atu, e le faia e le atunuu se faaiuga e faia e le Faamasinoga ma le musumusuga a le Agaga Paia e tusa ai o finauga faaletulafono aua le silafia e alii ma tamaitai faamasino le latou tofi lea e tagofia ai ia lea foi mataupu. And these are the extremes that people will go to make sure. And they don't care anymore. Even to the death, even to the grave, or whatsoever. E oo ai le tuugamau, e oo i le oti, e leai se toe solomuli mai mea nei. O lo o silasila pea le Atua ma faafofoga Samoa i le lauliliuina o le mataupu lenei e le mafai ona faapafala. E le mafai ona tuu faatiutalaloa faapenei. E le mafai ona tatou alofaga aua o i ua iloa ai ua fefe le faamasinoga a le lalolagi, ae ua le fefe i le faamasinoga a le Atua. O e uma foi e tauto i le Tusi Paia, latou te soli uma lava ia Tulafono ma aiaiga o lea faatautoga. Ua foliga mai ai, ua faaaoga mai e Limogi le Tusi Paia o se mea taalo i le silafaga a le Atua, a o le Afioga Paia a le Atua, ma le silasila a le aufaigaluega totofi ma le au faanonomanu, latou te matuai uafo. Ou talanoa i isi faifeau o paaga pele ia te au. Ioe. Ua matua faapogisaina le lalolagi o le tagata lea ua faia le lui lea. Ah. Ua leai se mafaufau lelei, leai se timaiga lelei, leai ni musumusuga lelei na te toe maua. Aua ua uma ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Faamasino Laauli, lea la ua maea atu lenei mea, mamā lou suafa, mamā outou i le mea lea. Aua lava ne i ai se maa e le fulia. Don't ever leave any stone unturned. Ia, lena. Tatou nonofo laia ma tilotilo ma mataituina le matautia o le Atua o le a faaali ai i le mutigitigi o le la mea e tatau ona susulu i ai le amiotonu o le Atua ma susulu i ai lona malamalama ina ia tilofia ma alifia ma alitai mai ai i latou o lo o i tua o nei mea. Alofa mai le Atua vaelua tusa so tatou manuia.